A behandeling. Te je kiesbestraling, je don na tapantafra zonder krosi na tapsei fu je skin. De gebruik van scan nanga bunfini faya marki fu potju van bunfazi na tapatafra. A bestralingsrevi e tekwan 2 minuut nomo. You ne firi en smeernoti. En you no fir skin ati. Zo a apparaat o mekwan geluid. Zo lesi de tek differenti uku fu bestraal a sikipresi en mindri avroko de stel a machine baka. A her tendisi, je tan dong a senfasi. Te de bestraal you wang dena ina camera. Maar you kan tak via een microfoon en nanga van tv-monitor nanga a radiotherapeutisch laborant. A anu san de na se fu abobi san de opereer, de pot na atrase en son lesi de giga andati chinso moro steun. Fu tan don van bonfasi te de bestraal you a de vanodu dat you kan draai you anu. Baka a operatie, dis na wan sani sa you musluku boom. Actie fu boom oefening fu you anu. Baka a behandeling. Baka a behandeling, you kan go na oso direct. Te de bestraal you en baka a bestraling, you no de radioactief en you skin ne gifaya. A straling ne tan na baka na in you skin. Te a bestralingstoestel kiri, a straling gwe ook toe. Maar a bestraling e vroko van pisting godoro. Den takrusiki cel sa kiesbestraling o wan fu hersteldens revi. Maar dat no kan moro. En de dede safri. Ook toe baka a laatste behandeling dis kan godoro van tu wiki. Fu den behandeling you mus go alla day e fu 3 lesi na in wan wiki na atoso. Fu den kan bestraal you wan 2 minuut. Alla lesi na in asemhouding. Dat kan mek you weri. Den behandeling ne tek voerting. Maar toch, tap den day voor den bestraling, alla den sandisi e hoor you bezig a heer day. Te juk bananga alla den bestraling en you ne kies a zorgu en aandacht voor atoso moro, you kan ab van legi firi of you kan fir you srevi you wang. In attendisi, furusma e 4 dampas sampsa nanga ding. You kan tak nanga van lotgenoot, dat na van smasan siki ook toe, you familie, of van mama care verpleegkundige over van je firi.